Burya nta gitoro tukenye, ingorane n'abantu batoba b'intovyi ngaha mu Burundi nyene, niyo ngorane. Mugabo turiko turabakenyura, none twogira gute? Kandi nagira ndababwire, nibaza ko uno munsi igitoro ca mbere ivyo ari vyose baragipakurura, twiguriye kuri raffinerie. Yego. Nagira ndababwire yuko iki kibazo muvuga ngo ni ikibazo, yemwe jewe maze igihe ndacicaye, ukuri narakubonye, ukuri kw'igitoro. Igitoro burya abantu baduhatira kuzoza turagura buriho, mugabo igitoro ingene kigurwa cama kiriwa n'imiburiburi inyuma y'amezi 3 mwakinyoye. Mugabo twebwe kubera bamenyereye kwiba, kurya amahera y'igihugu, bavuga ngo oya, ngo gura, ngo cash, ngo gura cash. Cash twasanze duhomba amahera 36%. Igitoro ku kwezi leta y'u Burundi itanga imiliyoni 30 z'amadolari, mugabo igitoro kiza ntikizenza amadolari 20 yose. Amadolari imiliyoni 20 yose aribwa n'abande? Abakomisiyoneri. Nico gituma uzobona baguma batoba ngo ntituje kukigurira kuri raffinerie, bashaka tukigura cash. Burya nta gitoro tukenye, ingorane n'abantu batoba b'intovyi ngaha mu Burundi nyene, niyo ngorane. Mugabo turiko turabakenyura, none twogira gute? N'abajanja natwe urumva dutegerezwa gukoresha umukenyuro. Turagwana kabisa, turagwana. Kandi nagira ndababwire, nibaza ko uno munsi igitoro ca mbere ivyo ari vyose baragipakurura, twiguriye kuri raffinerie. Yego. Kandi ndazi yuko turafise ubwato butatu buri mu nzira, mugabo iyo ntakenyura ndazi yuko ababitoba baruzuye aha. Ababitoba bari ngaha, turagendana, ababitoba turazinanye, turazinanye. Aya madolari mwumva, amadolari muvuga ngo arakenya, aya madolari bayatoba turabona bazi. Ndababwiza ukuri, ehe je ndababwire, aha hariho incabwenge ngaha. Amadolari ari hajya muri ajya mabanki mubona aruzuye kubera iki? Ajya amadolari nibo bayazana kuri marché noir, bagaca ku giciro iki amabanki. Hanyuma amadolari yava hanze ajya transférable, bayashyira ku makonti hanze. Intovyi burya ziriho, burya muri diaspora arashobora kuvuga ngo ngira ndungike amahera yo kubaka inzu i Burundi, uwundi agaca amubwira ngo oya, ngo yashire kuri konti iwanje, ngo wewe ngo telefona, ngo umuntu wawe nta telefone uwiwanje hariya, ngo amuhe amarundi. Wumvise bureau de change iri muri Etats-Unis, bureau de change ikaba i Buraya. Ayo mabanki babwira ngo vuga ikonti yawe ngo ndashireko hanze, hanyuma ya ma liquide rero yari kuba gucoka hanze kugira aze ari amahera aja mu butunzi bw'igihugu, baca bayanyegeza bakajana kuyagurisha ajya, mugaca bavuga ngo arakenya kenya amaja. Dufise abantu bakoreshwa n'amashetani ngaho, intovyi ziriho, kandi ntimurondere ngo intovyi ni batoya, ni ibigabo bigendera mu majipe meza meza. Nanka kubahera, nanka kubahera. Jewe twirirwa turagwana, turahanganye ngaha. Reka ndababwire akandi karorero. Nta butare mwabonye nabonye mu Kirundo? Sinaciye mvuga nti ubu nyene amadayimoni agira akorere mu Barundi nyene, bo nyene babitoba. Nta muntu mwaciye mubona ubu nyene aca ntoba uwo munsi nyene, kandi yarajejwe ubutare nyene hajya muri OBM, yaciye avuga ngo nahenze abenegihugu, ubutare buhari, ni umve n'icuma kimaze kuva ngo ndakibona, aca avuga ngo yaheze abenegihugu. Kubera iki? Hajya hari wundi mugabo yamubikishije, yamuhaye amahera muze ubunyegeze ntibuze bumenyekane, ngo umukuru w'igihugu ntabyo azopfa amenye. N'urya yabunyeretse, ndazi ko hariho abantu bamututse ngo babimwerekeye iki. Turahanganye, je shaka iterambere, hariho abandi n'abavuga ngo oya, ni shetani. Rero iki nizo tuzohangana, nico gituma uzobona je ngiye kurwana urugamba rw'iterambere, hariho uwundi acarenganya umuntu. Ubucamanza ngo reka ngo renganya, ngo acaza gutuna mu bacamanza, ngo natwe duce twuba ubutunzi bw'igihugu. Nagaruka mu butunzi bw'igihugu ngo ja hariya bagaca nta bantu muri bavuga ngo none nazo hatambikiza hose. Nagira ndabwira abenegihugu dutambikize hose, turabe ko tutabishobora, turereke abo bakora ikibi, tubadome k'urutoki. Nico gituma nabahaye irya nimero WhatsApp, mumbarire, mumbarire je muze murambwira kuri WhatsApp. Hariho umuntu atwononeya, hariho umuntu atwononeya. Ico gitoro tuvuga ngaha hepfo aha ni kwa kwande, ahantu hari station ngaha kuri Avenue du Large, ntibakinyegeza bakigurisha mw'ijoro kwa Muhwayi, ntibakigurisha mw'ijoro. Ntibabimbwiye nkaho umunsi nabafashe bazova ngo ndabarenganije. Baca barazi iyo bashitse mw'irigara rero amahera biza abenegihugu, baca bavuga umukuru w'igihugu Neva mubi, Neva mubi. Nabwiye sawa, ndi mubi na Yesu ntigeze bamwiza. Emwe jewe, emwe abo bantu b'abagizi ba nabi basiba abo, nta ngorane, na Yesu baramusivye. Emwe twe twigire gusa, twigire, bazobona dutera imbere batazi ingene vyagenze.